Mandibulise egameni likaYesu Kristu waseNazaretha, igama lami ndikuthola, ifani yami ndikwabateketa lisilisiwe. uYesu uyayinceda kakhulu impilo yami. Egameni likaYesu cela sifunde ilizwi lokugqibela, incwadi kaLuka chapter number 23, siqala ukufunda verse number 44 siphele verse number 46 ngegama likaYesu. Thank you, Lord. Kwabakhona ubumnyama phezu kwawo wonke umhlaba uphela. Isikhuselo sendawo engcwele sasuka phakathi. Wadambuluka ngezwi elikhulu kuYesu wathi, bawo ndiyawunikela, ndiyawunikela ezandleni zakho umoya wami. Uthe xa egqiba nje ukutsho, umphefumlo wafumana ukuphumula. Uthe sesithi ugqityiwe, sendenze yonke into, walinda uYesu umphefumlo wakhe, walinda ukuba makagqibe yonke into ebizele. Wawathetha onke amazwi awathethileyo elindile uYesu, ezulwini nakhona kulindiwe. Ingelosi sijonge emhlabeni ukuba laa nto yasehlulayo, laa nto yasenza sakwazi ukukhwalifaya ukuba sehle semhlabeni, nathi senzeka namhlanje. Wabukelwa ezulwini, uThixo wahlala entloneni watehleli, wathi ndifuna ukuyikhombozela kahle, andisuma nakendawo ndizohlala phansi. Wahlala phansi ngoba efuna ukunikela zonke izinto esandleni sonyana, kodwa wasikwazi ukunika iwonga lakhe engawenzanga wonke umsebenzi ebewuzenza. Wawangathi uyakhumbula uYesu ukuba ekuqaleni uThixo wadala izulu nomhlaba, kwakumnyama kusenyangeni kungekho nto ikhoyo. Wathi uYesu xa egqiba yonke into, wathi ndifuna ukuyibuyisela ingebonakalisa indawo, ndifuna ukuyibuyisela ebumnyameni. Kanti ngexesha kwamnyama for 3 hours, uYesu ubuyela kwiGenesis, uyolanda uAdamu owafayo, efelwa ngumoya wakhe esentsimini. Wahamba wayewuhlutha umoya, wabuya walinda uYesu, watshunya umhlaba wonke. IBhayibhile kwaba mnyama emhlabeni wonke. IBhayibhile kwaba mnyama emhlabeni. Kayagqiba nje ukuthatha umoya wakhe, kwaqala kwaqhekeka amadwala, kwathi indawo ibivalekile ngoba uAdamu ebene-access yokuya kuThixo, kodwa isono savala. Ingakho uIsaya athi bubugwenxa benu, athi izizono zenu ezisithelisa ubuso bam zakudonga. Waqheleza udonga lesono, mayegqiba ukuqheleza wathi selingaya kwingcwele yengcwele, ngoba abantu sebebuyele endaweni yokumba. uYesu wawenza wonke, mayeseqede konke, wabheka ezulwini wathi, bawo now is the time.
ushintsha usenza izinto ezomhlala wawulanda wathi bawo bewusebenza wena wabuyisela kuThixo ngiyabuyisela kuwe umoya wami ngiyabuyisela ngiwulandile ngiyabuyisela wabantu basekhaya nixesha nokuba sibuyele kuye ngoba ubuyisele kuye ungafi okude noThixo ungafi ufele sonini ungafi ufele emangaleni uyazi wafeza konke uyazi waphelelisa konke uthezekile wathi bawo esandleni sakho bawo esandleni sakho ukhona umuntu esingamphilisa ubomi bethu ukhona umuntu esingamnika ubomi bethu ngoba masikunika bona siyophile kunaphakade wabantu basekhaya bunzima bubomi kunobomi esiyakubo ikhona indawo elebraha ikhona indawo ekumele sibuyisele ubomi bethu kuyo uyesu wayikhomba lo ndawo wathi kuThixo osezulwini bawo esandleni sakho ngiyawunikela umoya wami uthi xa eseqhibile wagebisa ikhanda lakhe wagebisa ikhanda lakhe wagebisa ikhanda lakhe wagebisa ikhanda lakhe esekhona konke amayenyo amanxila amaphatha eselande konke wagebisa ikhanda lakhe esabalandile ebelanda eJerusalema ebalanda bemhlonela uThixo kodwa bephutile indlela ekhaleleyo uThixo enza ngayo amalungisa abantu wathi sebaqoqile wagebisa inhlobo yakhe ungafi ungalifezanga icebo likaThixo ngobomi bakho